A nivel de tráquea, nosotros vamos a encontrar ruidos normales y ruidos patológicos. Vamos a escuchar el ruido normal a nivel traqueal. Eso es un ruido normal. Sibilancias expiratorias. ¿Cómo se escuchan las crepitaciones a nivel traqueal? Esta es una crepitación muy severa, ¿sí? No es normal que se escuche a nivel de tráquea. Roncus, o sea, secreciones altas sueltas. ¿Qué es eso? ¿Se acuerdan que decían ¡ah! ¡Ah! Ese ruido? Es un estridor laringio. No, un estridor es una emergencia médica. Aquí no entra aire. ¡Ah! Es como... Eso. Le decían la vaca a los chicos el año pasado. Así suena un niño. Normal, pero un poquito más fuerte. Acuérdense que los ruidos del niño son un poco más fuertes. Egofonía. Egofonía. ¿Por qué se produce eso? Vectoriloquia. La egofonía es una alteración en las cuerdas vocales. Muy raro. ¿Y eso? Vectoriloquia. Ya. Ahora vamos a escuchar. Eso es a nivel de tráquea. A nivel de pulmón. ¿Cómo se escuchan estos mismos ruidos? Susto. A nivel de pulmón. A mí. Ruido normal. Sibilancias en ambos tiempos. En los dos tiempos. Al final de la inspiración. ¿Se dan cuenta? Al final hace como un... Sibilancias en un solo tiempo o sibilancias expiratorias. Las anteriores eran inspiratorias y expiratorias en los dos tiempos. Crepitaciones. ¿Cómo diferencio créditos de ronco? A tiro, se lo da al tiro. Está suelto.
Está suelto. Se escucha más. El crépito se puede ver ¿Qué más? como porque este disminuye el lumen. No. Ah, sí, el crepito sí. Está rojo. El mismo estridor, como es laringe, o sea, tenemos una dificultad en la pasada del aire acá arriba, se transmite el pulmón en el estridor. ¿Sí? Se escucha arriba, abajo, en todas partes. El estridor lo vamos a escuchar en todos lados. Y además entra con una dificultad en la pasada, arriba está muy cerrado, ¿sí? Entonces se transmite. Los ruidos traqueales siempre se van a transmitir. Si es que es normal, se escucha fuerte y a medida que se va yendo hacia la periferia se escucha cada vez más despacito. Pero el ruido laringio es un ruido muy fuerte patológico, entonces se escucha como... Esto es el ruido muy parecido hacia las bases. Imagínense que el fonendo está acá. Este ruido es lo que ustedes deberían escuchar hacia las bases. Es un ruido más como más bajo, de una tonalidad además menos fuerte. ¿Sí? ¿Se dan cuenta que este es más fuerte? Esto es muy cerca de la vía aérea central. El que escuchamos antes es muy hacia la periferia. ¿Sí? Esto es un edema pulmonar. Cuando tenemos acúmulo de líquidos en los pulmones se escucha así. Además se escucha como una especie de frote. Media vuelta el bicho. Y esta es una fricción. ¿Y eso por qué se da? Porque ahí puede ser un edema o puede haber una inflamación y que produce un frote. Pero es el frote del Frote pulmón pleural. con Sí. la pleura. Sí. Que no existen los estertores. Es un roce. Es un estertor. ¿Y por qué no existe? Porque se llaman crépitos de alta, mediana o baja frecuencia. ¿Y antes los estertores eran los de baja? Los de mediana. La mediana. El crépito es el de alta, baja. Mediana estertor y el otro es roncus. El roncus sigue siendo roncus igual ahora. Y la sibilancia sigue siendo igual sibilancia, pero los crépitos siguen en alta, baja y media frecuencia. O sea, tienen dos tipos de clasificaciones. Entonces este sería un crépito de mediana. Sí. Y un estestor. O estertor. En el caso, estertor. ¿Sí? Diferenciémoslo de nuevo del crépito. O del que aquí dicen que es crépito. Al final. ¿Sí? ¿Sí? Ya, niños.